Hallelujah. Kaitu kaham binik khairok maham zakma paiflaya. Haino hai ofung kusang zorawo zora kaham kaitu rupiuka. Keplai ke aprisana ni bagi. Hallelujah. Kaklai belai kena katong kaza te tong thok zakma nonga. Sen elam bago nogo. Galatia hakaba Galatians chapter 5. Galatia chapter 5 verse 24. 어바하견 수이작 동고 Khristo Jisuni borok wngnairok borok sakni muchung tui sak motók tui tongmano kruso kanta bui khibi. Wow. Hallelujah. 어머니 세바라 쿠시니 꼭 똥톡 작나이 꼭 베이크리냐 하이마똥 당번에 제보로 크리스토 베이크른카 오케이 크리스토 지슈니 보록 제 보록 응카 크리스토 지슈니 보록 아 보록 삭니 무중 마록노 오케이 삭 무중 뜨이 삭 모톡 뜨이 똥나 무중 마록노 bebak no kruso kanta bui khibiga. Hallelujah. Abuni bagi no akabang mahamya ni kabang borok ahamya je kusungi tongmani ahamya ni yakni seng yogi phaikya bebak kruso kanta bui khibiga. Jishu jedino kruso kanta pujaka adino nini ani sak motok tui tongna muchungmani atamung sitraro bebak hamyarok kruso kanta buzaka. Hallelujah. Kaito kaham bini khairok ma hamzak ma paiflaya. Hallelujah. Praise the Lord. Narzoto no Bible klubi te o Galatia ka Galatians chapter 5 verse 24 no porine di beka khom matongana te belai khasrangana. Khristo Jisuni borok wngnairok borok sakni muchung tui sak motók tui tongmano kruso kanta bui khibi. Hallelujah. Folasungno mothangkha bochungno yak tolishe tui nai. Amen. Amen. Faidi kuthuk ke tebo srunglainai tebo bujilainai shep kaham man kha kaitoro Tangile maganan khlailainani. Hallelujah. Praise the Lord. Pare palke kaitona hambai lai ozara ka hamni bagi. Father, alpha nono belai ke hambai. Nen zora ka hamro piuka nini kogo kupulung nani bagi. Ya faru nintani wo. Hambai fola katha. Chubana ingi neng logi tongmani bagi. Neng khibiya neng yakar yafa. Bebak nintani yafa. The body of Christ. Of nini families lo. Nini ministries lo, or kurungza koroksa belai hamsazak hamari genangse, hambai afa, ashuk kaham morok rokno, chini shakao chini bishingo no kupulung klaimani bagai, kaplai Jisuni mung mai kozorano, nintani yafaro, amen, amen, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Naidi. Jishu bai kerengai kaham kategorio seng sok bai kha belai kubuyabo. Jishu bai thansangai borok kata lengkha belai kubuyabo. Daud khlaijani mung saphano krai. Fiaba te kaisa obo haibo tabuk logio haikaba ashik kaham umani bishingobo. Te kaisa point atamnai note khlaijak nai haikaba nung saimana ni nangnai. Jefferson Jishu bai kereng phaikya. Hallelujah. Jefferson Jishu bai kereng phaikya borok kata lengkha. Borok kaha mengkha. Hallelujah. Piaba tabuk te kaisa note khlaijak nai, te kaisa point khlaijak nai haikaba nung saimana nangnai obo. Omono bo saiman ka hangake nini langmawo mung shanotyi
Aka nang ya pri shemao nang sarapsani bagay pa na baka odro-modro unglak. Pwede abono ba sing clear ang layana. Sing saiman ka chini tomung shitra, kruso kanta buzaka, hamya kruso kanta buzaka, bebak je chini lang mo shok pa na tongmani am mazrani man thairok, abo bebak no jishu rozoka, tising borok katal, borok kaham angka. Hallelujah. Praise the Lord. Piaba te kaisa tongo obosung clear ang subna nangnai saiman subna nangnai jepur sung saimano te sung ya pri shemao aba arengi basa failak te chung abono tamnai kirina bosung nanglak. Hallelujah. Fari sungzo ton Bible khulok layane Matthew chapter 13 Matthew chapter 13 verse 24 ni simi sung 29:30 zara sung nogo. Hallelujah. Matthew chapter 13 verse 24 ni simi. Palke sung khulok layane. Tamlisa, here is another story Jesus told to this house. The kingdom of heaven is like a farmer who planted good seed in his field. Kaito ni hahan mani. Hallelujah. Abo omo haise. The kingdom of heaven. Achukna ha. Achukna ha ni kingdom. Kaito ni kingdom hun mani. Abo omo haise. A farmer who planted good seed in his field. Koroksa hogbar klainay farmer. Abo keto tangay hamu ponjaga tangay buslay maislay pano haikaba gom pano sarmani aba haise ni sao. Hallelujah. Kaisa haka hamo ready klaimani yagola hanatam klai tomung abo maislay sarmani jaga ke maislay saro gom sarmani jaga ke gom saro haikaba kayo borok. Hallelujah. Piaba tamang kanai di koroksa hogbar kalainai sa asik hak kahamo busle kaham sari rekha te busle kaham sarmani bagai belai keno kom te khatung khaza tong thoksa. Verse 25 Matthew chapter 13 verse 25. But that night, as the workers slept, okay, horsa tamang kanisa murugnai samung khlainai rok muktri thangmani zora. His enemy came and planted weeds among the wheat himself. Then sleep away. Tamka agom busli harsak ahawo samung khlainai worker of muktri thangmani zorawo zabra busli ari phayei hakaba a shaitan phayei zabra busli sari klang khanai sao je jagawo a hani malik gom busli no sari rekha worker of thui tongmani zorawo aba hai zorawo no zabra busli busari klangi thangka ari aze shaitan haikaba je kaito against ro. Hallelujah. Tamungka when the crop began to grow and produce grain, the weeds also grew himself. Zefru gombusle asainani senka logiwo zabra basanya senka tangi hitmale gom je jaga sarjaka a jagawo zabra busle bus hari rezaka hake tamungka gom achayo yang zabra bo achayo gom achayo zabra bo achayo
Hallelujah. The farmer's worker went to him and said, Sir, the field where you planted that good seed is full of weeds. Where did they come from? Malik, Hakaba, Ahugbar, Klainai, Hakaba, Akhetoni Malik, Nitaniwo, Oz Samum Klainerok, Worker Ro, Tangi Obahakas Hawika, Malik Nungba, Gombus Laces Harbala, Omobiangi Asuk Zabra Bologi Asaka. Nungba Gombus Linosos Haro, Mobiangi Zabra Asaka. Hallelujah. Praise the Lord. Tamun kana jamun pore, an enemy had done this. Afro Malik Obahakina Saka, mo ani ari. Ani against the tongnai opposition party ni manuta. Akaba kaituni against tongnai as a ponasak. Okay, tam kalaikya gom sarzak akhetawo zabra no sari kelanka. Hake gom asayo ke zabra basai sinai. Gom boyang asayo toro zabra ba asaikya torka torna nisenka. The farmer exclaimed, Should we pull out the weeds? They asked. Hakhe, as a chámung klainerok malino sungka, nusungtam klainei tabu. Stay tuned for the late. Hakhe sungtam klainei tabu. O zabra no pushawi painei da. Hakhe sungtam klainei tabu. O zabra no pushawi painei da. Hanai asamung klainerok. Malik no sungka. Gomni logi zabra jeto asai khaba. Taba zabra non pushawi pai shinai da. Hanai asamung klainerok Malik no sungka. No! Malik tam saka, no. He replied, You will uproot the weed if you do. Nung tomung no, zabra no pusha na tangke, gombo pusha zagnai se. No, ta pusha di. Zabra no ta pusha di. Nung tomung no zabra no pusha na tangke, gombo pusha zagnai se. No, kon pam taklai di, ta pusha di. Let both grow together until the harvest. Rana ni zora payasak zora. O gom no bo torna rudi. Zabra no bo torna rudi. Wow. Freedom ririka. Zabra no pushana ni permission rilia. Zabra ni jaga tongten. Gom ni jaga tongten. Korong ni no torna ni rudi. Okay. Kaini no torna ni rudi. Gom bo torten. Zabra bo torten. Ta pushadi. Zabra pusha na tangke gom pusha zaknai se. Okay. Then I will tell the harvesters, Aramani zorawo, ang ranai rok no omahai ke sawana. Zabra ni zabra, alka keradi. Gom ni gom, alka keradi. Okay. Zabra no keba, tam klaisa, Rawi kaksake khalai di ni sao gom no bo rawi bini je tongna ni thayo bono tu faidi mai hinga sungtam khalai dol bisingo gola bisingo dalayo. Okay, so abo Hakhe no, hallelujah, so abo Hakhe no gom no radi gom ni jaga tu faidi zabra no radi zabra ni zabra side kaisa khalai di. Gom no hangke bo nogo tu fainai, zabra no hangke ba tam khlainai, sogoi khibinai hini sao. Wow. Aboni bagi nani khapang ni takhuk tei bukhuk song. Khunjo ke krokki khanani, nini gana gini ari kebang ma tongo.
Mini against kok shanai kebangma tongnai bekha odro modro tangdi zora phai tongo gom jemon alka kherawoi nogo tlangjak mani hai zabra jemon alka kherawoi shokjak mani hai abo haino ungnai a paithakni salok nang bekha odro modro tangdi nono kebangma borok kebangma kok shanai tangi himale gom ni logi zabra botongo zabra krenya zabra tongo nang nini jaga basadi gom ba nang gom no tongdi nini duty tamo tornani lognani bothai thainani arono nang tongdi takutuldi nini duty nang takutuldi nang jishubai kereng paikya jishubai no tongdi jishubai no tordi bothai thaidi kaitoni mongno kusuk khlaidi Gana gini kebangma zabra tongo nini against kok shanai shok pai nai te shaibo tongna Hallelujah Praise the Lord Hallelujah Amen Aku ketar gom hnipan buzidi maisley mai hnipan buzidi no problem jeba kaisa buzidi English ong gom hni sijak tongo maybe kok borok bible hongangke Maisley ni sijak na Matthew chapter 13 tamli sijak Matthew chapter 13 verse 24 Matthew chapter 13 verse 24 Aro sangtam no horsa mung dithangai Maisley ni sijak tongo yes Hallelujah So abuni bagina clear ndi gomni jaga tongnai zabra ni jaga tongnai Amen gom ke ba nogo shok painai zabra ke ba shok khibi jaknai nang jishu ba hinke ba mathang jak mong ni engnai je jishu kri hinke ba je man thai dongmani bini man thai ne bom man nai abun bangai bekha odru modru tangdi kaitar suno belai ke hamzago hallelujah praise the Lord kaito kaham bini khairok ma hamzak ma pai phlaya tangi tini kaitar suno no phurangi tong zora bangrere against ngai ari bangrere nai dinang yang gom torere hakeba maisley asai mai ngai torere okay yang zabra torere mai botori tongo zabra botori tongo haka gom botori tongo zabra botori tongo hallelujah praise the Lord so abuni bagina ozora osrai indi gana zabra tomano disturb tangjagdi Gana ari tongnai kok huno hanai sanai tongmana disturb tangjagdi bini manthai bo mannai nini manthai nang mannai nang jishu bai kerangai borok ketali manthai nini engnai okay aje zabra ni manthai bini engnai hallelujah praise the Lord kabangma zorawo omo phanana omo hai hino ba obo hai ke ano kasu ba obo hai engo kabangma complain phayo but no problem Aborong no neng bokor headache tangjagdi abo srapsani bagise hallelujah mai ni jaga tornai zabra ni jaga tornai gom ni jaga tornai zabra ni jaga tornai rafro gom extra ke rajaknai te zabra khaksa ke rajaknai zabra ni man thai hor ngai gom ni man thai nok ngai nini man thai jisho krengmani bagai nini man thai nini nok thai ke sukna ha hallelujah je akai to against bini man thai abo bini ngai but mini man thai ning tam man kha abun nang sai mani nini hinke chukna ha se nang ang kha kai to ni nokuni borok se nang ang kha belai hamsa jak se hallelujah praise the Lord faidi teibo kuthuk ke seng surang lai mani thang lai ane
बुजिलायमानि थांलायानो जोंनि काइटर बेलाय के गाहाम GALATIA chapter 5 जों खुलुमलाय आरो फायदो GALATIA chapter 5 GALATIA chapter 5 Hallelujah Gana gini kok hono hanai ari tongmarokno bokha khep khep tangjagdi nung jisubai kirangai borok katalangkha hamsa jaksina Amen Galatia Hakhe Galatians chapter 5 verse 1 Jung phiok zakha verse 1 Galatia chapter 5 verse 1 tam sujak tong naidi Jung phiok zakha Khristo jungno phiokha phiok jak borok haike tongdi haino hai sheleng ta ungphidi Wow Hallelujah Jesus sungno phiokha jung phiok zakha haino hai sheleng tang phidi Hallelujah agi sheleng tongmani agi muni tongmani agi kaiton against tongmani agi sumsok bai khajagi tongmani agi hamya bai khajagi tongmani agi kbangma digi sigi-o galai lai legi lagai ngai tonglai mani phiaba sung tabuk phiok zakha Khristo bai thang sungno phiyokka sumsok ni phiyokka thymung ni phiyokka bigra ni phiyokka kbangma hamya ni phiyokka Khristo bai thang sungno phiyokka sung tabuk phiyok zakha Hallelujah. Pusu phiok jak keba. Phiok jak borok haike no tongdi. Haino hai a sumsok jagao ta ksungui phidi. Haino hai a chaya tomungo ta krungi phidi. Haino hai thymung jagao thangi ta tongi phidi. Phiogui tu phaija khaba phiok jak jagao tongdi. Hallelujah. Praise the Lord. 하이나 하이 셀랭 땅 피디니 삽래 하이바노 borok 셀랭 hni gosilayo muni hni gosilayo jogya hni gosilayo sumsok hni gosilayo thsinai hni gosilayo ta gosisidi 하이나 하이 셀랭 땅 피시디 hni saboro 셀랭 tongmani agi Jesus no busa khlaika Bobai sung kereng mani bai kaitoni bersangka. Haleluya. Sheleng tong mani no agi. Besani kategori sok baikya. Jisu bai kereng kha besani position sok baikya. Tamni saitong sheleng tang pidi ni saitong. Muni tang pidi ni saitong. Man kebang ma borok. Muni sheleng sumsok hamya Shitra, tomung hamya, abano hamzak laimani zayeng laisa. Tam klainani tong. Hasa hamzak ongkeba. Phiaba je hamzak nai ngalai hamzak lari tong sidi. Tai tam la klaina tong ba sung takia bano control klaimanya. But nung le saiman kha. Jisu bai krengi ning borok katalang kha. Jisu bai krengi ning kaitoni pusang kha. Jisu bai krengi ning sumsok nakar zakha. Jisu bai krengi mathang zakha. Ketal borok engkha phiok jak sukha phiok jak borok ba phiok jak haike no tongsidi haino hai sheleng ta engpisidi Hallelujah Praise the Lord kaito kaham meni khairok ma hamjak ma paiplaya tini kebang ma jorao tamungi thanglai gana gini thai kaitoro phaimani bagai Jisu bai kerengmani bagai borok ano kebang mo kok sao okay obo hai hinai complain roi aina hai sakni muchung tei sangsar bai gedalei abo hai ngi thanglai biro sung pusu phiok zakha bai thang Jisu suno phiogoi sirakha ketal khlai rakha kaham khlai rakha keba sungba ketalono basai tongnani ble tamni bagile gana gini Hunu harai sao ba against kok sao ba buthana nayu hni ba haina hai a leta pata a sumsok a selang category ba sung thanglai nani ba
니니 bagay kruso thynay sabo Jisoo Khristo nini bagay a phiokjak mungno yaphanai a phiok mungno yaphari renai nini thanibo abo sabo Jisoo Khristo gerengui tongni babaino bukha udro modro tangni hallelujah praise the Lord aboni bagino verse 12 tamni sa khnadi ang Paul norok no okok sawo norok sakur ra rozakhe Khristo norok ni thani samung nang sugyase tangma khlayo abo judai haika Jews rok no sawi tongo tangla chini je gentile sanjane rok sing sakur raya okay je buku ramani selabo sarok no abo cheng raya Jews rok nao okay tangla Abraham ni simya seng jagai phaimani okay pheba abo tai rana nanglia Jisoo bai thang bini bahan no ra rakha bini bahan no skag rakha bini thui no kosok rakha hallelujah or kalaisha kok bai bujina thangka obose nini agini kesam abo nangtai palanya nanglia ak kesam kerikha Jisoo bai kerengin yang borok kata lengkha kenadi ini sawono tomon aba hai keneng agini kesamo gedalai tongu hungke Khristo norok ni thani samung nangya okay Khristo norok thani samung nang sugyase engma kelayo haleluya deni kema borok kabangma ain kanon kerong hamzak lai blena tomong nang a ain kanon bai haina hai gerab jagai thangpiro engke abo Jisoo nang nanglia hnei reject khlai mani klayo hallelujah nang daily tong thogoi mansi teng hnei hallelujah kai to nono Jisoo Khristo no ya farka nini langmawo nang daily kathar ke tong siteng daily pyoksak ke tong siteng daily kha serangai khushi ke tong siteng abuni bagino bai thang kai to Jisoo Khristo nini langma rohoro hallelujah haken nang tamni bagai khajagi tongkhoba ha ta khajak di mungsasa kerong ain bai nang tabuk daily khushi tongnani bagai tong thogui tongnani bagai khaksangi tongnani bagai bai thang Jisoo Khristo bebak samung kaham khlai bai kha Jisoo nono phiokha nang phiokjak borokse nang borok kathar borok kaham hamsajak nang muni sheleng hamya sumsokni nang te goshina nanglia Jisoo Khristo nini jota hamya tongmano bini shaka ruzui nakha gerikha nang borok katharse borok kahamse hallelujah praise the Lord so abuni bagino sing tomung no tabuk phana ak kasamuk ku singlai tonglai khu hungke abu saya ante gisa poriwan khanadi ante wai shahno sakur razakhe aboro kerong tongmani bebak no mase mara khok thai klayo norok ni bere kerong rakhogui kaitor bai kaham hunei romjakna nainenok norok Khristo bai se kaglayo norok kaitoni khairok mani aroni se kepleo nisao dini kema borok a kerong no palanya nai tonglayo saba thari palaye kaitor bai kaham hunjakna nailayo okay tikbang ma tamnai a Moses ni yakte ya farzak mani a 10 ta kerong no palai kaitor bai kaham hunei romjakna nailayo nang 10 ta thana nanglia tabu ektaও no phaisi de a ekta sabo mala abu Jisoo Khristo se nang tomung no a 10 ta phaisi ko khabur moi tomo hungke abo kaitor bai ansal sinai hnei ya pri samani se kalayo but kaisa jago no phaidi a kaisao no bebak tongo abongkha Jisoo Khristo se a khoroksao no bebak tongo abongkha Jisoo Khristo se abuni bagino ang samung ang lama ang pohor ang no mothangnai ang no kubui ni sabo goshiba bebak Jisoo Khristo goshia diba a sabat a sonibaro suku mani bai kuno benefit tong laktai ha
nung ab dosta paising kabrumani bai nung abo khalaimanya not possible nini phanbai nung khalaimanya bo nung tai dosta 15ta 11ta hnei kabrumna nanglia kaisa jagona phaidi a kaisa thai bobo male abo Jesus Christ say that's enough for you kaisa jagona phaidi hallelujah praise the Lord aboni bagin tam saba tomong no angtewisha hai hno ni sao sako raja khe te borok kerongo tongmani bebak no mase ma rakhok thai klayo norokni bere khorok kerong rakhogoi kaitor bai kaham hni romjak na nainai rok okay norokni bere kerong rakhogoi ain no rakhogoi kaitor bai kaham hni romjak na nainai rok norok Khristo bai se kaglayo je kerong hni hamjak nai rok ain hni hamjak nai rok tomno norok abo bai no kaitor bai kaham hni romjak na muchung jago hungke no norok kaitor bai se kagui tonglayo abo norok kaitor bai se haksalungi tonglayo hallelujah praise the Lord so aboni bagina serai ke saimandi lama Jesus Christo khushi Jesus Christo tong thokmung Jesus Christo khasramung Jesus Christo molbrumni langma Jesus Christo molbrumni khaksangma Jesus Christo kuplai yapri Jesus Christo bebak Jesus Christo ose kaisa jagano phaisidi asu gobangma nanglia one option kaisano lama abongkha Jesus Christo he is enough for you now boshimino enough ni langma tabo hallelujah praise the Lord bumung kebang mana borok mo ni salayo bumung tei kebang mana nanglia bumung kaisano abo Jesus Christo chukna habai o sengsaro kaisa bumung no tongo a bumung engkha Jesus Christo se hallelujah praise the Lord kaito kaham belai hamzago sungno belai khairogo sungno bini hamari chini langmao enough bormani lama enough chini langmao amen amen abun pore tamsa verse jeng hunke hai kaitor sungno kaham hnei romnai hnei khatungoi tongo jeng poito khlaima bisingtei kaitoni phala samung khlaima bai jeng omono naisingi tongo tamni hunke Khristo Jisu bai jeng thansa engkheno sakur rajak bai shuka haikaba sakur rajak bai sakur rajakya abo phelaima grikha omo hai orokok engkhe akok engkha tamo omo poito khlai hamjak laimani kokse ni sa point tamlai di Jisu Khristo bai jeng thansa engkheno sakur rajak mani bo kalaikya dei sakur rajak ya jotono kaisa jaga sok paikya de ke bo kono bodol hni kirikya Jesus Christ mane no aro thansa aro kathalai mung simisi aro te khaglai mung walai lai mung nasle mung kirikya Jesus Christ enough Jesus ni mung kaisa ongkorka a mung ni bisingo tongo a mung bai nang krengjak a Jesus bai nang krengjak a Jesus bai nang thansa 사이만치리 능뭐 버럭거달 안 뭐 버럭거달 할렐루야 그 사람 그렇게 뭐 탕작 무슨 속바이야 지슈 he is enough 대꾸로 가시스 말 흔히 뭐 낭리야 보문 흔히 뭐 낭리야 버돌 흔히 뭐 낭리야 지슈 enough 니랑 뭐 아니랑 뭐 he is enough Jesus Christ he is enough 뭐 enough 니랑 뭐 아니랑 뭐 a Jisu banyak seng kerengjak apun bangai seng juda nukhungya nukhung kaisa se haleluya hono hanai ta salai sidi ta nasle lai sidi seng nukhung kaisa se a nukhung kaisa mani seng phan bai azilai mani ya Jisu Kristo ti magnang man mani se o mothang jak mong han mani neng ang azi mani ya bai thang Jisu ya phar mani se haleluya praise the Lord so nang selang liya Jisu bai kerengi busani position sok bai kya so Jisu bai thang sungno phyogi rekaba sung phyogjak keplai kaham ni nukhung ni borok ba phaidi keplai khena tongai sine
피옥자건 똥라이시와는 헬랭 무니 아함야 캐터고리워 승대이 탕라일리야. 할렐루야. 가이도 가함 비니 카이록마 함작마 바이프라야. So 아버니 바기너 니니 라이프 따부는 따무낭 그게 you need helper 주바나이 Holy Spirit는 낭고. Amen. 지수도 다 physically 그렇게 못 니니 아니 바기 주바나이 팔라나 러헐까. First localize 작만이 Pentecost니 살로 아디니 시미 승사로 팔라 kupulung 응카 아 팔라 enough 따복 니니 아니 랑마보 땅이 흔말에 정 니지 만야 아버니 바기는 아석 비시 kaiter cali matong mani tabuk jisu khlai phaikya kahamangkha a kahamomang sno basarana bagai haino hai chubanai pholano rohor phiuka tabuk a phola tham khlai nai singno bebak zarano kaham simi se khlai sinai. Hallelujah. Verse 16 porilain sullo porilain sing ang samakhe haise norok phola bai teidol jakdi sakni muchung tei ta tongdi tamni hwnke जों sakni muchung mani abo phola muchung mano kebengo pia phola muchung mani abo chini sakni muchung mano kebengo oknei engkha bobo bini kena ari Hakhe norok muchung tei khlai manya tomungno phola norok no dului teikhe norok kerong ni yago korikha. Wow. Or kaini kok sawo kaisa ke besakni muchungma kaisa ke pholani muchungma o besakni muchungma nono tam khlainai kaitor bai haksal khlainai o pholani muchungma tam khlainai kaitor bai gana khlainai kaitor bai mang tonnai molbrumni langma nono renai. Hallelujah. Praise the Lord. Diri kemal borok sawo borok bahan buthiba saya khlaijago ni sawo nung borok English ya appreciate yung hungke ano ba saya painay numle kaidor nono subana ni bagay Jisu Khristo no rohorka Jisu tabuk baitang physically krikya bo nini ani bagay pholano loklai rohorka abuni bagay no Simon sidi ang samaka haise ni sawo phola noro phola baisi teidol jakti जों tabuk phola baisi teidol jakmani nangnai sakni muchungma baya Zefur nang ya appreciate kaini wan sukman nin thani fainai kaisa khlaidi te kaisa ta khlaidi kaisa himdi te kaisa ta himdi. Hallelujah. Tau ni thani ose o himdi hima jagao tongnai na himya ta himdi himani jagao duita option kaisa bosakni muchungma te kaisa pholani muchungma. Hallelujah. Kaito kaham tamni hwnke nung sakni muchungmani abo phola muchungmani kebengo nung jefro sakni muchungma bo yapri senai kaitor je muchung jakmani abo nin thani nukjakla jefro pholani muchungma nung yapri senai kaitor nini thanio nini bisingtei wanama singsa samung khlanya muchung jago. Hallelujah. Praise the Lord. Pia phola muchungmani abo chini sakni muchungmani kebengo jefro nung pholani muchungma tongnai sakni muchungma kamai thangnai. Hallelujah. Diri kama borok think about the things of heaven chukna hano tui wansukdi and day and night meditate is a word of God kaituni ko meditate khayble salbai horbai ta wansuk tomung sidra tongnani wansuk salbai horbai ta wansuk girlfriend boyfriend tui wansuk salbai horbai ta wansuk sakiri rangajinani thokainani walainani naslaina abno wansuku Bible obono sayable wansukna musuke chukna hano tui wansukdi they day and night bebak zorawono meditate khaidi ni saw kaituni kokno phola musukma afroni langma sokpainai kaituni kokbai bu gri lenden sakni muchungma tamo a girlfriend ang mara nangnai a boyfriend ang mara nangnai a sakiri a business a borono bothana nangnai a borono shares khlair nangnai abu tui mangso wansukoi tongke ara baki kaitor samung khlai mannai tamung nai nung borok buthar mani bai tamung nai nung
mungsasak aji na musungman to aji kha sopai ka tamung na mo bai nini mothangja mungsu krei nini thangai tongna ni se krei tam khlaini nang singsani manai krei no manai ao nang hamjak mani bori bai nang ma kaija khata tamung na tongsla anu khongo nukhungni malik kai tor skrei hinke ao nang hamjak na hamjagi tongna sala bai nang ma kaija kha tamung na ni tomung na anu khongo kai tor skrei hinke nukhung nang sramani deba nini bagi beri nango, selani bagi beri nango, berinya bagi celah nango. Abo kaitor se design krayo kaitor bai thang senamo. Ga as senamnai malik sini ni lang mau keri hingke. Neng musung ma selah bai ma kaijaka, musung ma beri bai ma kaijaka. Tamu klaina ni. Nini nukhungo rang balap balap tongo tamu klaina ni ar malik si keri hingke. Hallelujah. Praise the Lord. So abuni bamin tamsa o sakni musungma sung kaitoni against khlayo ba jepru kaitoni musungma sung phainai aro alaida simi tongo tongthokmung khaksangmung bebagono musangmung simi se tongo. Hallelujah. Praise the Lord. Ambangin especially jeng wansugui yapri shenan langnai kaitoni musungman ni no bufru sok painai jepru nang day and night kaitoni kogno nang wansuk nai chukna hani kogno tui wansuk nai borok ta wansuk lai ba bebak sungsani mang virus no tui wansuk layo bema no tui wansuk layo yang size tongko sugar da ban no jani yang sai tongo pressure da ban no jani yang sai tongo hozom dang no ya gastric ari kaitor nono rekha sadi hinai hambai ri sadi bakha sotrang ke sadi tamani tamas dawn khamani ni hambai ri sadi almost akaba gastric bare nai po almost akaba pressure bare nai po almost akaba diabetes bare nai po tamu nono bare na bagi da kaitor riba hambai ri sadi ni siruwo nung hambai ri saya bakha udru mudru ka sawo homdino wana jago homdino wan sugu nang nu ya hamya rogno abuni bagin bebak hamya ni langma sok payo obo shaitan khogoi tong nono অবসাক অব কাইতো ন চাঙ্গাই কে বেলাই কেন খুশি কে লবনা বাগিছে বাগরম বাসাই ইয়াপ্রি সেই লবনানি বাগিছে অম বিছনাও লং লং প্যারালাইজ ক্লাই তংনানি বাগিয়া ডায়াবেটিস বাই মেসেঞ্জারি তংনা বাগিয়া অবসাক প্রেসার বাই মেসেঞ্জারি তংনা বাগিয়া অবসাক nengtangi mesenjagi tong karon kaisano neng kaitoni kongna wansugia o pressure o sugar o hamya o sitra obonamang neng wansugo sapurbo wansugo neng purbo wansugo himpro wansugo waishapana ani kaitor samung kaham rekha hambai kaitor oba ano kerakse khalayu tangle obo nini aroni phaimani neng ano remani sada sawaishapano. Hallelujah. Kaito kaham Bini khairok ma hamjak ma pai phlaya virus tongo o sungsaro krinya pressure bo tongo diabetes bo tongo badni ni bagi yabo thaisingo sung puila pore lai theble gom ni logi jabra bo tongo mai ni logi jabra bo tongo ba jabra ni sinimung alka gom ni sinimung alka nang ba ke gom tutui ba jabra ni sinimung tui tong ba nang bahake mai selu tutui ba zabra ni sinimung tui tong ba nang mai nang zabra ya nang gom se nang zabra ya zabra ni sinimung alka zabra sok jakna bagi se nang gom hingke tamo golao hapaina bagi dola hapaina ni bagi mai hingke tamba dola hapaina bagi a golao hapaina bagi. Hallelujah. Nini sinimung alka a zabra ni sinimung alka ble zabra so sok jana tui kirina nango neng aham yana ti kirina nangyable. Hallelujah. Sadi samung no hambai re khushi ke sadi omosa ke pressure bare nai omosa ke no pressure ni bagiya diabetes ni bagiya sapro kaitana hambai re sadi ozon ke sadi. Hallelujah. Kaitor suno belai ke hamja botek torna ni baga sungsara suno rohoriya sang khushi khaksama bai tong thang abuni bagi se sangsara sung rohor bini mungna sang kusu ke lob thang abuni bagi se sung sangsara rohor. Amen. Hallelujah. So faidi sakni musung te sing tong liya abuni bagi no verse 24 sang pori laikya
Khristo Jisuni borok wngnairok borok sakni muchung tui sak motók tui tongmano kruso kanta boi khibi ka sini sakni muchung ma गोबां hamya abo sung kruso kanta boi khibi ka Jishu jedino kruso kanta bujago adino sini bemarok kanta bujaka sini hamyarok kanta bujaka bebak bujaka kanta 그렇게 정답은 피역작세 할렐루야 정답은 피역작세 정피역작하 verse 1을 성노고 갈라티아 chapter 5 verse 1 정피역작하 베만니 피역작하 숨속니 피역작하 트이몽니 피역작하 그방마 함야니 정피역작하 정피역작하 사보 피역이니까 지슈 피역이니까 So sheleng tang pisili ni sausuno. Galatia chapter 5 verse 1. Verse 24. Khristo Jisuni borok wngnairok. Borok ketal borok kaham. Hallelujah. Borok ketal borok kaham. Te joto hamyarok no, kesamrok no. Kruso kanta boi khibiga. Amen. Akros aw nini sumsok no bumanisi. Akros abo nini hamyano bomanisi Jishu buzaka nini hamyarok no telangai ani hamya jini hamyano telangai so sundrota masadi takiri di kebang ma hamya tonggana gini nini ganau paigla gabo khomota kri no tang painani because logi keplai tongmani bagai hazar protection sorgani shwari logi tongmani bagai tong thok di khushing di kaitora hambai di keplai ke appreciate di hallelujah fighting ke tina sung sitem pal ke sangkai tori kok serang lai kya kaitor sung bless klai kya de tini sunday online service sung klai lai mani ba pal ke physically malai maya phana pholao sung thansa ba online dipan sung malai man lai kya hallelujah so kaitor kok ba ke kaitor sung bless klai kya bini ke thang kok ba ke hallelujah this no Jini সম্পত্তি রগো বসনো ব্লেস খাইনানি মুসুং জাগোবো হালেলুয়া তে কাইতনে আ sung sasawo a khetok kahamo nungbo nini busle sana musung ke sardi kaitor tebo double portion ke nono bless khlainai the body of Christ belai kena growth ngitong ministry wo kaitor baithang tamo khlaitong tuiduri tong mani bagai te belai kena hambai maro miani kupulung parko sengze panda kotor khlailai kya belai khatung khazake norok attend khlai pai kya te kabama blessings ko rokbo khna langka kaitone kaplai ko khna langka ti slaijak mani mari kaplai mani mari nukjagi tongo phari chini kaitor belai ka hamse bini thani wo ya phanai rok sak ya phanai sampoti ya phanai bebak ya phanai rok kya phano magnang engya tebus alai dango tebus kaplai ngo tebus sengsasa ngo tomuno obkhawo abahaken kaitor kok saitong hunke nono ya fardi ne ya fardi tamle tithes and offering okay nang jepro muchungo bkhawo jepro kaitor bai dagi jago okay sarai nang jefrongo afrono ya fardi kaitor nono hamari khlainai amen fadingke kaitor kokni bagi hambai layana te chini ya farmung no tuibo sang kaitor hambai layana hambai afa nang khibiya nang yakaya nang sulogi sabu sono kebeng nani hambai jisu nang sono pyoka pyoksukha khazaglia tabu sheleng category wali tabu bebak hamya sidra nang kruso kanta buri bui paikya ketal kaham simisi tabu hambai nini kokni bagai hambai tithes and offering o ya farmung rokni bagai bebak ni thani ya farmung afa kaplai jisu ni bagai amen okay nor ya fana musungke description on id details tongo bhagi ya farjak nai okay but kya baita dagi jagdi ang baita dagi jagdi kya baita dagi jagdi jefru kaitor ni orni okay adagi mung sopayo afrun ya fardi amen so asung siteng hambai